Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Lam agui ri ri. Lam agui ri ri. Mei hu na nang aluang khou tau. Reymei khou swna asei zam program zaucmei viewers nunc guay ta changthuan riu e. Meic guayna gayna bam khang de twna lwm e. Asei meic guayna ruina thay bammei khatni aram Zeliangrong tuang film khou phauh bammei RD Winnie tei meic guayna welcome sw cham rau kho. Ai RD Winnie Pamei, Tamenglong tei rui e. Kai the kumna, reymei khou Winnie na dang thanimei question thu, ta, arammei Rongmei film industry khou taanv bammei hei, na khou tukum tui sa khou tu, neihlamei phau bo tukum sw bo? Kum, nei kan neihla de, kaganv sa khou tu ryanra kan ryanra de ni. Ting tatmei ganv kanu tei. Kum nungai de da hei. Kummei kina tau, Winnie ruina, mei tuang career khou hei, ai thu mei khou ta kan the twna samei hei ni, tukummei kanv khou ruina, tui sa khou tu, phay ding dingloumei samei ta the ni, kumna tukum kanv khou ruina hei tei kum swlou bo? Ai tui sa khou tu, alau khou rui de, galau khou rui kahaw the school ku khou tei, anu slam book kanu, hi ding sa, kamei kanu tei, aim in life kanu him tei, tabui hi bo sa kan, Korean actress bam e, Korean film kan ta sa ta, Korean actress sw tei ni, kumna, hi gang da kan tei, film, Rongmei actress kai ni na ni, Zeliangrong film ta. Kum bo khan tei, galau khou rui kum mission kanu zauc na, kum sw gang tei, kanu ta. Galau khou rui sw gang tei. Okay. Kumna, Winnie ruina, cinema peyna kai bam khang the twna lwm e kumna, na tuang first film ni, na tuang debut film samei ta the. Kumna hei tei khatni baihbaihmei music video ni kai bam khang e. Kumna hei zam experience ta, nungaimei neihlamei ni nai bam khang e, kumna hei tuang experience katina salou kham o. Neihla ke neihla de ke ni, ryan ke ryanra na, nap tumei kanu kaganv tuma, zipmei kanu zipmei, kaganv khou zip makmei tei. Kum tei ryan ke ryanra, nungai ke nungai de, nungai de sang tei. Kummei kina, na nunc film, na tuang first film thu kummei da? Panthi Banam Part 2. Panthi Banam Part 2 ni. Kumna, tau hei tei ruina, film tuang the ni. Kummei na tuang first music album thu? Hei tei rui Liangmei zam khou. Liangmei zam ni. Kumna, atau hei arammei nunc Rongmei na na bana Zeliangrong nai pazang khou ruina. Kumna Winnie kan baihbaihmei nam mung khang e ni. Kumna Rongmei khatni Liangmei rui, hei kazam nam gang khou ta, tukum sw bo, na zam experience tukum sw bo? Ai, thaymei sa tukum sa sa. Kum, tabui sa ta, nungai de sa ti ta. Baihmei, meic ma meic pa zam, tui sa khou tu choice samei ta the ni. Government job kanu sw nimei, kummei katiu roumei nai bo, kummei kin nang ruina, apart from hei film actress kummei tei ni, hei nammei baihmei kan nguimei nai bo? Rey khou tu ni, ama tu numei na, apa num tei. Apa rui tabui sw ni bo sa tei, anu tau theologian ni, theologian taro taro sa tei, ai rui tu ngui mak tei. Kumna ama tu kum support sw de. Tiki apa kan mei rui kahawmei tei, kana rui kahawmei tei. Kum sw kan di tho twna ni, tau tu kum ganeimei na support sw rou ni. Gay hei e. Samei thu, atau tau society thu, arammei, tau film industry zam khou hei, atau thu meic guayna, nulou the ni, accept swlou the kumna, thaurey khou tei thu, anu nunc hei zam line ta keimei ganv khou, meic ma meic pa nunc nunc peyna, cha khou tu, mei tei sw nang e, swmei puina nai e, kumna, Winnie ruina, Winnie tuang parents kama kapa ruina, hei tuang line khou tatlou twna, kanu nunc le support swloumei ta, churoumei ganv khou peyna, thuanc ku e, khatni tau arammei film, Rongmei film industry khou, heikummei gaygaymei film actor khatni actresses pammei khang ta, nunc tei ni, taanv gaygaymei taloumei khang ta, peyna dai thuanc ku e. Kumna, tau nang rui film khatni music album kanu nam gang khou ta, na tuang favourite samei ta the ni, nang rui peyna chanamei co-star, twna pui ni, gamei ni, hei zam, nunc nam cham khou tei ni, hei tuang experience katina salou kham o. Ai rui nam gang pa khou, nungaimei tei Mundui tei. Hei tei tei. Robinson Thaymei. Tei tei, ne ne kei sa. Okay. Kumna, peyna sa khou tu, meic diu gay ni, arammei Zeliangrong tuang Rongmei ni, liangmei ni, zemei ni, thaymei ge ni, meic guayna gangcham rui kina, hei tuang film industry khou, gaygaymei cinema lapatlou kummei kina, taanv gaygaymei taanloumei khang ta, nunc ni peyna dai thuanc ku e. Kumna, asei khang nkhammei swna, ataw ataw thau bammei youngster nunc ni, karana nunc cinema kai nina peyna bam e kumna, hei nunc khang ta, Winnie tuang experiences kum kina tuang journey zam ni, hei tei katina kanu nunc khang, katiuloumei samei ta thini, hei tei katina, kanu nunc salou kham o. Kumna ai salou nimei thu, taw thu Zeliangrong Film Forum kan rey kum hamh khe ni. Taw thu, rey sam kei tap tap thina. Tingkum khou film kan taw thu, padeih pungu kan pat the ni. Taw thu tingkum khat khang khat kanei pat ta, hei ta thina. Ki taw thu kei dou pat thina se. Kumna anu hoi, taw thu artist kan anau naumei pat the. Kumna nanu kan experience nai gang pung e. Ryanramei, hoi, agi ke agi puni ni, kap kan kap dat puni khat khat ta, hoi, nungai makmei kan nai di ni. Tapmei ganv khou thu, tiki kummei pang tei kading khang na de, thei thu kum gang da kan tui, kummei guayna, hei ta rui lungning thay hian di the, mansei zang, ta cham bammei ni. Kum ki khat sa da nimei rui thu, anu Zeliangrong actress tei mi zay e, mi zay e sa bammei tei. Film khat namlou edit swrou sa bammei tingkum kathumh daw release sw tam khe, cassette, charity sw mak khane, premiere sw mak khane tiki ni. Cassette swna release sw ti mak tu mansei zauc taw makmei pang thu, tabui sa khou tu, tingkum kathumh padeih gap lou ti khou tu. Mi karap tu bi ganv khou, mi taanv, mi taanv bam kan release da, hei mi zay the. Hei kummei kan nai e tiki. Mi guayna rui thaylou nimei sam tu process kei dou khou de ni. Kumna taw thu rey kum kan kum dam khe taw thu, kading kading khou kum tingkum khou nam ram de tingkum khou kum pat ta the kumna hei salou ni tei. Kai the kumna, asei tuang viewers nunc guay ni peyna, neihla khang e asei Winnie rui na, akai tuang show khou guang tangclouna mi tuang program hei mapung tiphaloumei khang ta kamei tini dai thuanc ku e kumna kamei rui na, baihbaihmei nang tuang future khou ni, taanc kanmei tuang taanv tuang kathuicna khou Ravguangc rui na suaihiam tiiloumei sw kandiu, nang rui na mana, nang kai tuang family ni, ama apa kanu nunc tini, viewers nunc guay bak rui na khatni, akai tuang Chung and Chungs Television tuang bak rui na good wishes, warm wishes ti e. Kumna, tatmei hu khou, thuanc kumei swna, hug na ti ram e. Thank you so much.